Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 20 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Salman. Arkan raijjor bútore Mog, Rohingya, yáto oinno zatir uore zulúm solédde iínoré WIOM or torfóttu taakid gorér bóli zahér goijjé. Ítara taakid gorédde híin óilde fablik ókkolor uore, hospitalor uore, eskulor uore, dórmiyo zagar uore. Yar baade bekanuni manúic ókkoloré gereftar gorédde, manúic ókkoloré ek zagattú ar zonor ar zagar mazé lorai dedde, manúic ókkoloré lorasora bondó gorí raikké de iínoré taakid gorér. Yar baade maiyafuaindór uore bolotkari zulúm gorédde híin, manúic ókkol kotol gorédde híin, 15 bosóror nisor gurafuaindóre fóujor mazé goladde híin, mosóit ókkol báñgedde híin taakid gorédde. Yar baade Rohingya ókkol táke de zagaré sáf sutóra goríyoré mithái féledde iínoré WIOM or torfóttu taakid gorédde. Yar ageyó Arkan raijjor bútore fablik ókkolor uore zoto kisíma zulúm óiye, iínor rifot ókkol zahér goijjé. Sámmeyó am fablik ókkolor uore zoto dhila zulúm óibo, iínoré taakid goríyoré rifot ókkol zahér goríbo. Bormar militeri ar fulicor 14 zon fóuj Bangladecór bodhar farai Bangladecór hé saide góliyoré Bangladecór fulicor hátor mazé dóra diyé de híyan rifotor mazé uçí aiccé. E Bormar militeri edde fulicor fóuj híin Bandorbor distriktor hé saidottú Ali Hodomor bodhar faraiyóre Bangladecót góliyoré Bangladecór fulicor hátor mazé dóra diyé bóli Daily Times of Bangladesh hóboror mazé lekíyoré aiccé dé. E Bormar fulic edde militeri híin honó hátiyar sára Bangladecór hé saide aiyóre BGBr hátor mazé góille goi de. E góille goi de militeri edde fulic híin fablikor fócak loiyóre góille ai, tarár átor mazé honó hátiyar nái. Ar hítararé Bangladecór kanun mutabek karwai gorí zar bóli Ali Hodomor 57 lomboror BGBr komandare midiyare hoiyé. E dóra háiye de militeri edde fulicor fóuj un óilde goto giyé de thaimor mazé Busidong cóoror elakar mazé Mog edde militerir dormiyanor mazé larái sollé de thaimot Mog bagir hátor mazé dóra háil de manúic. Ze honó surote tará súçiyoré Bangladecór bodhar faraiyóre Bangladecór hé saide góille goi de. Julair 20 taríkor din ó Mondhúr hé saidottú Mog bagiye dóri táikke de militerir tin zon Tennafor hé saidot ARSAr komandar Musa Hode híbare 14 APBn e Ogostor 19 taríkor din raitor thaimor mazé dóri faijjé bóli 14 APBn or Facebook pejor mazé lekíye de hé mutabek zana giyé. E 14 APBn or torfóttu Musar hélaf elzam diyé de ki bóli hoilé, yar age giyé de thaimot Abdul Halim gurufór Abdul Halimoré kotol goijjíl de, e kotolor mazé e Musa cámil asé bóli hoiyóre elzam diyé. E dóijje de Musa íbar hélaf becá-becí ainor dara ókkol lagaiyé, íin hoité hoité cómoi zaibói. Lekin kemottu rifot didde hé mutabek zana zadde, e Abdul Halimoré maijjé de ARSAr maincé, en hoiyóre kemottu rifot der. E Abdul Halime ARSAr loi gúañgúi diyé de hétolla, e ARSAr rasta sáf goríbolla Abdul Halimoré maijjé hoiléo, e 14 APBn e ei Musar hélaf ei Abdul Halimoré maijjé de elzam diyé. Ehón rifuzi kemor mazé de bekkúlun uldha-fuldha ham soler. Asami ókkol rifuzir kemor mazé zahér báfer lorasora gorí farer, ar noiya manúic dóra hár. E kemfor mazé zedún manúic mari háiye, iín zodi asami ókkol dóille bout manúic dóra háibo.